Hawu, sokuyakhala yini? Maki, Ngibonile. mina ngathi ukuthi imlikumende yona akafuni ukuthi ngihlalela endlini ngitshela ngibatali bami labashona. Ngitshela ukuthi kule ndlu yakhe. Vele manje uyasiyathekela like serious sokwenda kwakhe la. Makhanyi ndomkhulumisa. Yo mama leni ngiyalithanda. Hawu ungawari wena noma ungathi ufuna lenjani ndakuthengela. Ungazuhlupheke noma ngathi Sayinesela lotshela umuntu wakithi wena. insila uyadiva sesikuthi ukhuluma ngani. Awusobantu silawule ekhaya lababethu. Waze wedwa ongibambe yalikhala ucabanga ukuthi udangishaya yini. Ukutshela liqiniso uthi nje futhi kusesekuncane lokho kusesekuncane usatawubona wena phela kanzila nje kude vele kwenu la konke lokhu la kwami. Ngasikudzala nje ndawuphuma ndangiphumela. Lala sesi, uma ucansi sidabukele lithathe intindwe letibhilo ngakithi, then uyaphupha. Hayi sitawubona ke ntombi sitawubona kusekugcineni ke la kimi utawubukela. Futhi sesibona. Hawu futhi nje kude nje Wena ungabe uphapha wena. Ngabe uphapha. uphapha ini akunakuphapha ukutshela iqiniso sekude kwenu la konke kwethu kwami naye. Hawu aphiwe ngimgcinelile ungcono yena iyawaza timpahla tami letikhona khona tingcolekanga Uyakhuthela shem lo muntu wakithi lo. Ngiyazi ukuthi okwashena leta kakho ngiyokubona ngiyazi akakwazi Hawu. Uma lapho hambe endlini bangabe ukuphaphela bakwenda sisebenzisa sukuma nje lapha. sukuma Hey, connect Tula one, connect Tula. Utsinga tsidanga sis. Oh babe le ekhaya ngihlala nalabanye abantwana ngibatfole lapha ekhathe ekhaya bantu abalo babe lengihlala naye maye bangihlupha kakhulu lo mdala ngangisitha nje ungamphumuda. Oh, ngimphumude, ngimkhomba kabokho komkhulu. Awungaphuki, ungaphuki ngobatana. La kakwazela, akukho lokunhlulako mina. Angibisisa, ungaphuki. Ndakwendele emsebenzi mina. Yabona? Lethi mina uma sitofisisana. Yabona? Sifisisane ngeke ngimfuna yona kuphela. Mina nginika yona nyana. Kutakusebenzela. Ngajabula. Kutakusebenzela sisi. Hey. Yabona? Lo sisi. Ukufika ufaka endlini kwakhe. Ufaka endlini kwakhe. Ngokushesha. Ngokushesha utawuhamba. Ngokushesha utabajoyile bakomkhulu. Hey, sisi. Ngiyakutshela utawendela lo. Angikhuluma bayazi la. Hey. Abeke basi. Asomangishila. Ayiyo wele. Yoi. Ngigcine kudzala fana. Nawe sangifonela kanti kwenteni lengaka. Madodzeni. Sokuqale nawe madodzeni kuma nema-boyfriend akho la ekhaya. Yathini fana ngifonela after 5 minutes nefuna wesiphuphuku lo umela phambi kwami ngike ngiyanisa. Okay, sure.
nazi esikoleni. Hawu sisi, wena ngabuhlungu sophasi. Kwenzenjani? Amanda, sisi. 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 Sisi, Nkosi. Mama, sisi. Mama. Sisi. Sisi. Sisi fuga. Sisi. Sisi fuga. Fuga. Yona aphiwe sovuka ngalesikhathi wona solulele lilanga selize la ufuna kuvuka esikhathini kone njani? Hawu make senduvukile. Ufuna kuvuka yeku ngoba wona kumele uvuke uyoklina uvuka uyako. Asuvuke sha ungafuni ukunyakula futhi kumele uhambe uyomniketa ukudla ngale. Kone njani uyokhala nje umuntu ofuna ukunyakula wena ngisingakwakho uyakhumbula lokho. Ngide mfana osilima njengawo abantu abakhuthela sovuke usebenza le wena. Awu vuku phangisa ungafuni ukunyakula ngiyabuya. Ndiza kufaka itindishi takungcwele la kuhlobe khona. Towasha tindishi takho. Mhlangelo ngicashe tongele tindishi leto uthi washe tihlo tisipakele kungigulela na. Wena umtshela kabi wena. Ngoba ngiyathi, "Mama! Mama!" Yini msindo manje? Mbona ngikhomba ngemuva. Kone njani wena? Kone njani into ngihluphela mfana? Kone njani ngikhomba ngemuva ukuthi kone njani? Uzokhuluphala mfana. Badala bakhomba mfana. Kwenza njani Hawu. Asusuke umuntu owasha letindishi la. Uthi bayena ukuthi awasha itindishi sesisebenzisa. Ngiyabulana mani umoshela la. Awuvukela phansi uwasha itindishi lapha phangisi. Ngiyabuya. Nje phela. Hawu ufuna imali yesimo usifone njani akaphe kweyini ngale kitchen bude kudla ngale. Bengisebenza langa lonke ngikhathele ngifuna ngibe. Ungatodlala ngaso. Umane wafana lo seswakho yathi. Uhambe uyopheka ngale ngoba nathi seswakho uthi makasuka lapha utawufuna ukudla phangisa uyopheka ngale. Funa singwe sho ukuthi nathi sekumele sidle singwenya le mina. Ungadlali ngathona sohambe ulungisa ukudla ngale sethu. Uyagula yathi. Mama tetha maphelile. Okay nana thatha lapha ebhekini yami uthathe 50 rand nabe uyothenga kunenkinga. Sewena nomama kudla mama. Sengihambe njani? Ngikwathi phela. Maybe hamba utabalazana ngaphandle khona kuthola kudla ukuthi udle kudla kwama kwami. Ngikhuluma nawe uqhubeke kahle. Mara Cindy.
hayi thokoza ngibongile lo muthi lo nginikete wona ayewusebentile kakhulu. Ngakutshela mina. Nalolo mncane nje vela akasaboni. Ngiyalo nje uma ukuthi ngiba nenkinga phindze ngibuye futhi ngiyalo ngilobonga nje ukuthi hayi kusebentile kakhulu. Yari, ngakutshela. Ngasikwazela. Akadula mlufo. Ithi ngikhuluma nalabaphasi. Kude sohlula. Kusebentile kakhulu. Mina ngihona kwele yonke into le bathi ayikhonakala yakhonakala. Hayi ngiyabonga kakhulu. Hayi, kungcono manjalo. Ndawusala kahle ke nalapha phansi. Hayi ngiko lokho mama, ngiko lokho. Yoyi. Cindy! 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 Soyini wena? Shim awukayibona into ngemgcini ngiyibeke lana. Funduku yakho. Efuna vese nayo umstapha emva kwakho. Semva kwakho, buka kahle emva kwakho ikhona lapha emva kwakho. Ngalapho ngalemva kwakho ngalapha. Emva kwakho. Cindy ayi ikuphi? Ngilahlilo. Ngilahlile. Mara Cindy shim ungenda njani sona ngiyayitsika shim le nduku. Ngilahlile. Mara Cindy. Ngilahlile. Hawu, ngithe siyabona sabo awuboni vele. Mara Cindy inza kwaphela ngitshela ukuthi ngiyadlala sham ngiyayicela sham ngiyayicela. Ngilahlile hawu. Ufuna ngivumbule ngemagic ngide magic mina. Ibuku dayithole yaphi? Ibuku dayithole. Ucede clean kanzonani. Nithi ngisho kawashi. Hey utakukhomba mama kabuye. Ngiyakutshela. Lethele mama.
lokho? Umuntu ayibona lensila nje lephekela kuyanuka nekunuka into lokuphekela manje. Utenda ngathi uyogula nje ungagcina nje uphekela edodi bese uphekela abantu. Utokudla wena lokudla lokhu. Utokudla ukuqethe. Nokutshela futhi noma usuphekile. Mama, sesi, why ningilahle? Ningilahle ngale ndlela. Sesi, mama, ngiyandzinga. Singiyabona. Cindy. Singiyabona. Cindy. Akusindolonga wakona njani nje? Singiyabona. Cindy. Mom, ngiyabona. Ngiyabona. Lo bewasolwadlala ngathi ngivela ngayibona nje. No, bengaboni. Sengiyabona. Ya wena thokoza wena uphonga ungineta muthi uyaphupha muthi wakho nyalo lo muntu usayabona yini lento longinikete yona ndani Lelo khuluma kona akukho. Akwendeki lokho. ukhona sambe yombo uyabona nyalo ubone njani uswena u-strong No. Lokho akwendeki. Wena lofuna kuyena usukwatisa laba phasi. lo muthi wakho uyaphupha kwendeki kuso uphuphile lo muthi wakho unginikete ingole engasi Awuhambe la, hamba. Ngase kwatisa laba phasi. Utasikola lokwendawo. abangabanye bakwatile into lekhona kanti uyabona lo muntu ngithanga bo nyalo uyabona Ngase kwatisa laba phasi. Utayisona sisi. Nanga kwatisa laba phasi. Abantu lomntamenda kaleni.
Kanjani nje wedla yogathi yaphiwe wena. Nana. Hawu mfanami. Hawu. Aphiwe fana shem seswakho ngiyamkhumbula yami. Umuntu oshapu. Hey, ungasayisho yona leyo kimi nje bese kafana nasisi vele. Hathi nje bese noma bengikhathatekile nje indaba tamtonga bese ngixoxa naye. Maye baqinisile ukuthi umhlaba kawunona. Kodwa nje nasesihleti wona sihleka nje siyakhuluma lamangakhe nje ukuthi lenye last awuhamba sebo Paris. Awushem. Esikoleni kuhamba kanjani vele sisi? Mamuna sakhona esikole. Oh, Usathane lobu. uthini inkinga? Angadi. Bakhathatheke sikhona thina seswakho bokumngani wethu. Fane mbasekhaya. Sesingumndeni vele nyalo. Mina vele ngisenamuntu. Ungasho njalo. Yebo ngimi. Ngiyabona. Yo. Hawu ngasiza wetemnatsi sitshele phela nathi sive ukuthi tithini. Kunjani? Imnatsi ngempela ledi. Kimbali. Kunjani khuluma yini? Okay, nyalo lo muntu bekafona. Bekumeli. Ummeli. Umeli wababe. Hawu. Labantu bakhulume kuzala asaphila baba. Sifuna wetemnatsi bathi kwende njani funa ukudlala lapho. Imali. Imali Imali ya baba yonke. seyapha malama emagama. Yonke ya. Hawu wami. Baba. Siyabonga. Yathi bengathi ukuthi sesibengeke zangishiye na mama. Na baba bengathi vele ukuthi bengeke baze bangishiye. Futhi isikhathi sekhala siphelile nyawo isikhathi sekujabula kuphela. Hawu siyabonga.